Chini pastor nukhungo, chini nukhungo thangmani, o kokno tini se sao ang. Chini nukhungo pal sagwi tongmani. Hai phano pal sak phano asama sakya hinwi Kaitor ai pastor aphuru chwngno phwrwngwi tabao. Pal thakjak, pal thak phuru khe aswk ta thak. Kaitor chwng bai tongma ba, Kaitor chwng bai tongma ba, pal thak phano, pal thak phano, aswkno thakya. Aphuru pastor sawi chini no phaio, nirok nukhungo bwskango nai mama songsa. Naidi, norokni habani mai khul mui rok tini o norokno ang asirbat khlai tongnai, norokni nukhungni asirbat abono nukhungo chamung mai rok kaisa unnoti wngsi thung Jisuni mung bai ang yaphar. Nogo thangwi phaila hwnkhe boni bukhugo koklamani chini nukhungo thangkho jebo samani phungno chini nukhungo hamari kwlai laha tabukgo. Boni ulo phano mas kai sapta kaisani bisingo rega rang mamani bui khe 7000 se mano, bo kheno 2500 ma laha aswk. Khe boni ulo phano boni pastor thangphuru nirok twma twma khaiwi chalai hinwi swngmani lachimani saya, bo sa saya. Bo bo sakhai chalokmani 3000 jai thokmano aphuru. Bo 3 mas kalo thangkha maliya, hakhe tei samung rwbo, boni dugan rwma rwbo kisa maliya, mungsa se samung kwrwi kha diba. Rang se kwrwi kha, girja o phaimani kha se kwrwi kha ang paina. Aphuru pastor thangwi kubui kubui no o 3 mas maya bo, boni ulo hwnkhe mas ni bisingo ma laha, hwnkhe teibo o supply chalokmani rang bo tabuk ni mas o khe tei bari philaha.